Hola a todas, hola a todos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Y bienvenidos un día más a Maquigas, al siguiente capítulo del curso de Svelte dedicado, como no podía ser de otro modo, a CSS y a la forma en la que podemos hacer que las aplicaciones se vean de una forma u otra utilizando el gran conjunto de posibilidades que Svelte nos aporta como framework. Ya vimos en el capítulo anterior cómo trabajar con clases y ahora vamos a hablar acerca del atributo style. Style es un atributo que tiene HTML por su propia naturaleza que sirve para modificar de forma inline los estilos de un determinado elemento. Por ejemplo, si yo pongo style y le pongo un poquito de CSS, por ejemplo, color es red, lo que puedo hacer es de manera inline, es decir, dentro del propio elemento, decir el estilo que quiero que tenga. Estilos en línea es una cosa que, aunque en momentos de desarrollo puntuales puede ser bastante útil, yo personalmente os diría que os apartaseis lo máximo que podáis, más allá de para depurar brevemente cuando estés desarrollando y las cosas no se vean como deben verse. La principal razón por la que hago esta recomendación es porque los estilos que se aplican en línea quedan dispersos por la aplicación, es muy fácil perder el hilo de cuáles son los que se están aplicando y cuáles no. Aparte tienen máxima prioridad por lo que pueden sobreescribir algunas propiedades que se pongan desde la hoja de estilo y eso puede tener consecuencias un poquito imprevistas si no llevamos un mínimo de control sobre lo que estamos haciendo. Sin embargo, como digo, en el momento de desarrollar puede ser una herramienta para depurar bastante buena para poder asegurarnos de que está funcionando como cabe esperar. Bien, pues en el caso de Svelte nosotros podemos hacer cosas avanzadas para que ese estilo en línea, si lo queremos dar, sea un poquito especial. Por ejemplo, si yo quiero hacer que este campo de texto, este párrafo más bien, cuyo valor varía a partir de lo que seleccionemos de este dropdown, también cambie de color dinámicamente en función de lo que hayamos indicado, por supuesto que Svelte nos proporciona recursos para poder hacerlo. Por ejemplo, igual que pasaba con las clases, una forma bastante simple sería, en vez de utilizar un string para darle el valor style, utilizar una interpolación de cadena de caracteres, por ejemplo metiendo entre corchetes una de estas cadenas modernas de JavaScript interpolable, que son las que escribes con las tildes inversas, y ponerle la interpolación con el valor de la variable. De este modo se evaluará y se fabricará un string sobre la marcha para poder aplicarle el color correcto, y cuando cambie de valor lo que hará será reevaluar esta etiqueta y así modificar el atributo por lo que debe ser. Siempre se estará interpolando a partir de lo que nosotros le hayamos dicho. Me estoy dando cuenta que este azul se ve, este amarillo se ve bastante regular. Vamos a ponerle en su lugar orange, a ver si se ve mejor así. Bueno, mucho mejor. Esto no es muy accesible. De hecho, estoy pensando que esto para los espectadores que tengan algún tipo de daltonismo, esto tiene que ser buenísimo de ver. O sea, esto es muy accesible lo que estoy grabando. Contenido de calidad, suscribiros. Sea como sea, evidentemente esto no sería esbelte si no tuviésemos alguna esbeltada. Y evidentemente tenemos esbeltadas que podemos aplicar aquí. Sí, interpolar cadenas de caracteres está bien, pero lógicamente Svelte una vez más vuelve a tirar de nuestro pequeño amigo los dos puntos para poder permitirnos rápidamente asignarle valores a determinados atributos style. Y es que cuando nosotros pongamos style dos puntos y a continuación el nombre de una propiedad CSS, por ejemplo color, nosotros podemos ir fabricando sin en ningún momento interpolar cadenas de caracteres una etiqueta de estilo o un atributo de estilo pues poco a poco. Por ejemplo, si yo le pongo color y a continuación le pongo, como podéis imaginar, igual y luego entre corchetes, pues value, nosotros lo que podemos ir haciendo es exactamente lo mismo. Svelte lo que hará será recopilar cada atributo que empiece por style dos puntos, ir extrayendo la propiedad CSS y aplicarle el valor correspondiente en cada caso. Así que al final este color es igual a value, lo transformará por color dos puntos red y el value es lo que se va a ir incorporando. Y evidentemente, como os podéis imaginar, si yo en vez de value lo llamase de otro modo, por ejemplo color, y me asegurase de que este value fuese la variable color, y le pusiese aquí color y le pusiese aquí color, pues como os podéis imaginar, si yo pongo color es igual a color, tampoco hace tanta falta ponerle color es igual a color. Puedo dejarlo como style color y ya estará aplicado como corresponde.
Como digo, nosotros podemos aplicar múltiples atributos style y lo que se puede hacer es ir componiendo un string simplemente declarando uno tras otro. Svelte se va a ocupar de reorganizarlos y de concatenarlos. Por ejemplo, ahora he declarado un objeto llamado backgrounds que tiene los colores de fondo que quiero que se apliquen en función del color de primer plano que se haya seleccionado. Bueno, pues igual que he puesto style color, puedo poner style background color, tal cual, y especificarle aquí entre comillas, bueno, más que entre comillas, entre corsetes, el valor que quiero que tenga, que va a ser backgrounds color, ¿vale? Para que dinámicamente se seleccione del array. Y cuando tienes varios styles, pues podéis apreciar que al final quedan concatenados igual. Les va poniendo 2 puntos después de cada uno y funciona como cabe esperar. Se va poniendo del color que corresponda en cada caso. Sin embargo, hoy en día, como digo, una solución para evitar utilizar styles cuando no sea necesario podría ser utilizar, por ejemplo, variables CSS. No sé si habéis oído hablar de ellas, pero es una forma de aplicar valores y aplicar estilos de una forma un poquito más condicional. Son variables que se pueden dar valor desde fuera, por ejemplo, desde otros componentes que estén por encima. Y en el caso de Svelte también las podremos dar desde HTML, porque las variables CSS también pueden pasársele un valor a través de la etiqueta style, que es quizás uno de los pocos casos en los cuales puede tener sentido utilizar style hoy en día sin que la aplicación se convierta en una pesadilla de mantenimiento. Por ejemplo, he quitado ya la personalización del estilo del color y ahora voy a poner en el selector de color dentro de mi hoja de estilo una propiedad que va a ser background color, cuyo valor va a ser la variable bgcolor, y una propiedad llamada color, cuyo valor va a ser la variable fgcolor. Evidentemente, si yo no le doy ningún valor, la variable no tiene forma de comenzar, porque bgcolor y fgcolor no está puesto a nada en particular. Sin embargo, yo ahora podría utilizar el atributo style y podría ponerle menos menos, en este caso fgcolor, para hacer que se declare una variable CSS. Si tú pones style menos menos y una variable, se declara como si fuese una variable y ese valor le puede entrar desde fuera, que es, como digo, una manera. Es como si le pasásemos un parámetro al CSS, aunque no lo veáis exactamente como un parámetro. Su valor podría ser perfectamente backgrounds color, y lo mismo podría hacer para el... Bueno, de hecho está puesto al revés. Esto debería ser el BG y esto debería ser el FG. Y con eso, pues sería exactamente lo mismo, pero aplicado desde fuera. De acuerdo con la documentación, debería ser posible omitir el style si vamos a declarar variables. Por ejemplo, en principio Svelte debería interpretar adecuadamente un atributo que empiece por dos guiones y tratarlo como si fuese una variable CSS. Sin embargo, yo en mi caso no lo he podido replicar, ya que cuando lo guardo me muestra un error. Pero aún así lo incluyo por si acaso esto es una característica que estará disponible próximamente y es simplemente que la versión de Svelte que estoy utilizando todavía no tiene esta modificación. Si veo que resulta que es un error y algún día desaparece de la documentación, pues posiblemente recorte este vídeo desde youtube.com para que no veáis esta parte y así no confundiros. Y eso sería todo lo que os puedo contar en cuanto a style y en cuanto al paso de variables a los componentes a través de valores que se pasan al CSS. Nos vemos en próximos vídeos y hasta luego.